Husu lisensa molok atu daur no liman. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ohin Timor-Leste marka tan istória ida hodi lansa Banco do Nosso Futuro, ne'ebé lansa husi Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta, akompaña husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, estrutura governu no reprezentante no Banku Sentrál Timor-Leste. Banco do Nosso Futuro ne'e hetan apoiu husi Fundu Investimentu Veteranus, no mós lideransa Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál. Banku ne'e sai fonte finanseiru ne'ebé liga patriotizmu ho produtividade no sakrifísiu ho sustentabilidade. Banku ne'e sei fornese kréditu, servisu bankária no oportunidade ba investimentu ne'ebé partikularmente ho objetivu atu hametin ekonomia komunidade lokál sira, liuliu iha área rurál sira asesu finanseiru limitadu. Maluk sira, hakarak informa ba ita-boot sira katak edifísiu Banco do Nosso Futuro daudaun ne'e konstrui hela iha área Colmera, ne'ebé implementa husi kompañia BTK. Banco do Nosso Futuro investe husi Fundu Investimentu Veteranus nian ho millaun 55 dolar amerikanu. Maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia lansamentu Banco do Nosso Futuro husi Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, estrutura governu, inklui Banku Sentrál Timor-Leste. Nasionál, ne'ebé fó apoiu maka'as, suporta veteranu sira, i ohin loron bele ofisializa banku veteranu nian, mas Banco do Nosso Futuro. I agradese mós ba Sua Exelénsia Governadór Banku Sentrál, sempre mantein ligasaun, aprosimasaun, komunikasaun permanente ho Konsellu dos Combatentes da Libertação, i kritériu sira ne'ebé mai hosi Banku Sentrál, ami kumpre, i ohin loron ita bele harii ita-nia banku, Banco do Nosso Futuro. Agradese mós ba konsultante sira, ba emprezáriu sira, ba entidades nasionais, internasionais, ne'ebé halo kooperasaun ho Konsellu dos Combatentes da Libertação Nacional, ohin loron bele harii mós banku ne'e, hodi responde ezijénsia veteranu sira-nian. Sentrál nia naran ho orgullu no kontente, ami lia ita-boot sira-nia oin iha eventu importante ida-ne'e, tanba prosesu ne'e kle'an i difisil. Maibé CCLN ho suporta husi governu liuhusi Ministériu Veteranu ninian, sira konsege hetan lisensa husi Banku Sentrál. Tanba atu hetan lisensa husi Banku Sentrál hodi harii banku ida la fasil. Maibé sira konsege hetan duni. Ami husu para sira tau kapitál mínimu iha tuir rekizitu ne'ebé ke lei hatete, sira fó liu ida-ne'e, tanba sira iha osan. Ami husu dehan sé mak atu jere banku ida-ne'e, tanba ami dúvida veteranu sira mak jere, bele lori banku ne'e ba dalan ne'ebé ke dala ruma ita la espera. Nune'e ami husu pergunta ida-ne'e sira dehan, ami sei la jere banku ida-ne'e, maibé ami sei fó ba profisionál sira mak jere. Tanba ne'e maka sira responde ami-nia pergunta ho di'ak, i sira tau duni ema timoroan profisionais sira hodi jere banku ida-ne'e, i sira sei kontinua rekruta. Espera katak ita-boot sira profisionais sira ne'ebé ke na'i veteranu sira eskolla ona hodi servisu iha BNF, ita-boot sira bele tau matan ba banku ida-ne'e hodi di'ak. Ba inan-aman sira, uluk ita-boot sira promete buat tolu. Sekretáriu Estadu, ko'a ami-nia osan bele halo ba, harii banku ka lae, bele harii universidade ka lae, bele harii ospitál ka lae. Ita nunka bele halo buat tolu ka haat dala ida. Mas koko halo ida-ida. Mas ita-boot sira-nia sakrifísiu, ho sira ne'ebé la horik ona ho ita, konsege konkista vitória ida-ne'e, mai hosi lideransa sira ne'ebé ho kapasidade, no ita hotu-hotu hamutuk, povu hamutuk, bele deside no konkista. Banku Sentrál hatete, governadór hatete ne'e, no sponsor ko'alia, veteranu sira, mensajen di'ak husi imi-nia informasaun, imi konsege tau kapitál ne'e 50 milhões, ne'e tudu imi-nia kometimentu, 55 milhões, tudu imi-nia kometimentu. Ha'u admira, ha'u la espera ida-ne'e, fantástiku, parabéns, ha'u boot imi. Prepara, dois. Rua ho balu. Rua ho balu. Rua ho balu. Prepara lai, iha kotuk ne'ebá.